Chi è? Ma chi è? Ma è possibile che ogni volta che vengo... Io non capisco se c'è una strada lì nel bagno. Beh, sei tutto de ingunis. C'è una strada nel bagno? C'è bagno in Quello è un bagno? Apo cumprendi a su fragu, tantu. C'è la strada lì con la, con l'ingresso. Cosa ci fai qui? Passai Sant'Efis. Sant'Efisi? Efis martiri glorioso de. Il primo maggio, è partito il primo e è rientrato il 4. E pressicedda dd'est pigada ocannu, boh. Pressicedda? Come pressicedda? Tutti gli anni esce il primo e rientra il 4. Ma cosa stai ridendo tu? Boh. Eh. Te, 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 Ma scusa, il primo maggio tu andi via sta. Fradi mia at perdiu ora ocannu, boh. Ma scusa, il primo maggio tu dove eri? A Cabras. Cabras Venditta. Pischendi a fura. Come pischendi a fura? Si. Cosa vuol dire pischendi a fura? Pischendi, furendi, pischendi. E beh, non c'è nessuno che controllava? No, fuant totus a craccangendi ladamini in via Roma. Quindi sei andato... Tu sei andato con la canna e hai pescato? Nd'apo piscau otanta chilus in mes'ora. Ehi! Eh si. E ita as fatu poi? Tutti con la canna da pesca? No, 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 deo dico, candu andu a piscai a fura tengiu un'amigu. Chini est chi b'andat? Cormo. Cormo? Rano. E chini est? Ah? Un cormorano? Amigu miu de Guamajori, sceda. Di Guamaggiore, il cormorano di Guamaggiore. Cormorano, andaus e fait e bicu unu tanti. Ma non si ddu calat su pisci? No, si dd'acapiu a fiu 'e ferru su tzugu, aici non ci calat su pisci. Dd'apu nau, Cormo, cammina. E issu piscat e. Cumenti andat ci ghetat E ddu spudat. No, cussa est s'acua, spudat s'acua e dd'abarrat su pisci, mi ddu torrat e mi ddu lassat a mei. Ah, e quei 80 chili di pesce cosa hai fatto tu? Mi sono messo nella 131 e dd'apu torrau a bendi. E a chi l'hai venduto? A is crabarissus candu funt arrientrendi de sa sfilada. Cioè gliel'hai venduto a ca, quelli di ca. E cosa hanno detto quelli di Cabras? Ma no, ma custu pisci de de auba est, m'at nau, dd'apu nau de Santa Giusta. No, su nosu, su de nosu est prus bellu. E si dd'ant pigau. Si dd'ant torrau a comprai, praticamenti cussu pisci nd'est bessiu biu de Cabras e torrau mortu, cioè no. Va bene, ci fai sentire, allora, visto che abbiamo delle, ecco, Mara, abbiamo domande per il suonatore? Guarda, sto aprendo proprio un messaggio in questo momento. Dai, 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 dai. Vediamo, speriamo che lo apra perché a volte eh, insomma, è lei. necessità di un Lei ce l'ha cricetto. Facebook. Commenti? Facebook ce l'ha lei? Sì, lu tengiu. Ecco, E lo apre, lo, lo- No, no, da Ecco. craccangiu ogni mengianu cun is pes. Chi nci... E non ha nudda. Non narat nudda. C'è una scommessa in famiglia. Ah, Toglietemi va, va. una curiosità, ma Lella Uneddas le sa suonare veramente? E ta so, C'è una finito. scommessa Boh. aperta. Facciamolo Allora, sentire, dai. Andiamo, prima delle pubblicità ci faccia sentire come suona Lella Uneddas veramente. Con Con queste. Tocca. Alessandro Pili, pubblicità fra poco!